رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Xortini kati ke ŋa. No mulla sado ga tele a banŋa. Kitabu su ga maxa yere. An kitabun konpe ke ni su xara. Kudo Imam Abu Hanifa fami kille ke na fam. Ntuyindi de, n gira a ɲamir kebe ke tana de bira, an gidi ɲamoxo be, ntuyindi de. Ndi an kuyen kine yi, awa an ku fana. N kono ana maxa baran kuye ke kan xo, i xaramo Abu Hanifa moxo. Andi ko ŋa damba. A ti mumin ɲimanke mu ken xibaren ko ŋa da fina. Xa gille biranbe mumin ɲimanke ŋa na i tirindi. I na jaabi mumin silamin xeeri ŋa kebe. Silamin xeeri ŋa kebe. Ken Rashida. Abu Yusuf, xaramo kori katti fotana ke fedi. Ay, an ga kebe, xay kebe, ndi ken bana ko. Ken ku daga. Nga ngongono seretana suna maxa ke digame fo mugu bakke. N bisana yaxara, a ɲamiriya. N bisana yaxara, lulwa. An ga daga bakke. Andi romu ku tore ke tonte romu ku. Andi ni faraxunde ɲonga ken fina, ma ɲonga kuye ke fina kinne. Ay ɲonga kuye ke fina kinne. Nto gana ɲonga digame kon ken wana kuye ko ken, ken ŋa sikana. Ke godol mera anda kini Abu Yusuf yaqe. N bisana yaxare. O nti dugundini fina. Magano jaabi biranbe. A ko ŋa danŋa. Nanti tore ke gana kini Rashidi, a gam kini Hadi, a gana bos Hadi, a gana kini Rashidi. Minge di kuye xore xore kine, xanan kuye xore. Xanan kuye ga fa kenya, maxan ko tonko. A ɲamiri yen bisana yaxare. An ma nori Abu Hanifa fami kille. Ndi xeerin su a wori, xeeri duro. An ga xo, an ga duŋe do, o fami kille ki kamma ŋa. Aywa. Aywa, Imam Maliki fami kille ke, an ga di barayo, an ga di wara. Ay. Nda hage malle maxu, masala ɲogoni kamma. O du me soxi masala ɲogoni xa kamma. O na joppati fa ge malle maxu ke kara. Nda hagemu nanti mumin ɲimankaxu ŋa, anti kinin sere ti a dan xawala sikke. O ni kini sere ŋa ti xoballe maxu ɲa a do wote. Kayit sette, sedde. Nda hagem xadi nanti junu xoro ku ɲaŋana ŋa, fasix ɲana kafiri fe. A xibaren katta Allah ŋali ŋa da yanga xata ŋali ŋa da ŋa. Ana nema, o na war kundu. Gemalle ma ka o na war. Foko ŋi dan xadi, nda hadon gade, ando gade me soxo noxu nuku be, kara be, foko ken xa. Imam Abu Hanifa wori nanti imanan ka xonni, sondome nan dan xenna xo, sondon tongonde, a do na ko laqe, ken banani imanan ka. Ken banan ke. Fofo fiti ke, ken gare ɲa. Ay, imanan ka xo ngan kebe, sefe, A do golle, an na ko Alla ke do an sondomme da n golle. Ke kille an fitina nda jamba. Ke kille an futundi. Bawo imanan ka wonu kara, gollen xa na kara. Sere lawo ɲaana mumin ɲaana ŋa, xa mumina ko ke amma a fecce golle. An delli ni mani ke kamma? Alla kallanke ŋa tini, sonunte nanti yo mo ko be tongondi, wo a do ku be ne golle siren golle. Ay senne ke, a do fatan fansi ɲa golle a do imanan ka kunnaxa. Alle fitini wawu ke be ga no ŋa, a di imanan ka kundo golle sire a di fata bakume, a di ɲa fini filli fatan tongene me, fi bane fe, kundu yan ke. An ga ra yin mani Alla dalen ŋa, a ga ti kimbakko filli kama, a do kinxenno filli kama. O ga na an ga ra yi ke moxo ɲa fayi, a wure an ken kundo an faga kemene ni filli batta, kemene bane kimbakko filli kama, a do kinxenno filli kama. Astaghfirullah, astaghfirullah shafi. Maxa butu Seybani ganke, maxa butu. Kuna ta Allah mamuru kudo nan fanqatin hujja ke. Xantumullo a tuwana a ga tontini ti yara yimbana gan taxni aray tan wuttu ba sawaba serbane fofe an serbane danga an serbane mare. Aranya ke kille, yimman ke kiyana, o tuga dana fokfi. Sere bono sere be ga tamaxini. Sere ɲan soro sere be ga karini. O ga ɲi Kufa haro lamino, o kiyen bira don tomba. Man no o do kuda, o nta Kufa ca, o nta Kufa. O ca fa yankini kitana ɲa, soro ŋor o xibare, bire soro ŋor murun, soro ŋor kata gantirni xibaru ŋa. Ka ke abada mun ke ɲalin, mun ke ɲalin. Na bure ŋo ma kebe go bakka, o bire bakka, ma fun ken ga. Yo, wacce ke wose, selli yimman ke ŋa na ti fo kinna ŋa. An na tani ku tumbaru, i ginde man kake, sorgonden kake xore ɲan. Kuɲinda ɲol na bada. An ken fakka, bires duna ga tinga an ken ŋa. An ɲi ga tinga duna xadinta. Aba Yusuf. Ke to haqqe ɲa fiti. O na to tume fonne. Sini gobu, sini gobu, gobu, gobu. O tampinto mi hari o kota ɲiganden kitta. Ay Abu Hanifa, Allah ga na nema. Kota, kota, so go haju ngi fufa ɲa kinnoya. Go ni miskina won no ŋa. Nke digo ke soro, nke ken na kirni. Yo haranda lenki, a fo, a soronta xun finno kamma. Kona dalsa, a ga ti na maxa tuwaxu mure ŋa ra. A fay ke wacca, ken sababu ɲan lenki. Yimman ke ŋa ra fisu kutu maganden xiri, a ga ŋa ra yo murnu. An ke dingira an xorke. Allah da maxa gomandi ke dingira. An na xaw ke dingira, an na xaw anta sorgono. An na maxa fonde ber ke be an xaramoxo Abu Hanifa ga ya deberni. A ga balluno kitana ŋure. Ma xibare ngale garin katti koso do janu. Allah ga na nema. A sigintini ni tonŋun kamma. A yan xanke xantan xili katti gare. Nan xirin katti haqqil surontaxu ɲa. A do gotoye. Yiman ke an mulla. I na tore ke bisalle maxa, i na tonto. I remme Rashida kamma, i na baga hadi maxa. Ke laga, a gana ke mulla, man na ga min tirindi, min tirindi. A an tirindi, a an tirindi nawa. A ɲa sahaba, a ɲa xata. Islam ni tore ŋa xa tontiri kat serebe. Islam ni xeeri ŋa serebe. Allah n fuɲa de berna kebe mulla. An ga na iman ke ŋa kebe mulla, an ga na ke ɲa, an ga ra indo ke ɲa ga na gamo ŋa, an fo kina kebe mulla. Nti Allah n fo ɲa de berni a kebe murnu, Allah n ke ɲa de berni. Aba Yusuf, bismillah. Xeeran ba, mun ɲimanke. Aba Yusuf, teli ndamba. Na tore bisa lamaxu, na kin Rashid, na beg hadi fiti, na beg hadi maxa. Nomu lanna seriya ngir kite, fo be ko ken kama, nomu na ken ɲa kini. Alla seriya ani xeerin ga noxo be an donu ɲa. Xeerin ga tangara be. Alla seriya an donu ɲa. An ŋa tu Rashidi, Alla n kana ɲani sere sere ɲani. Haqil sere dunke, a do aray sere dunke. Xa waxi hadi. A ken soxolanteni ti menjanŋun do fitanni. Kiti islami n xeerin fetiya ba, o na toren kini sere be xeerin ga aya. Kundu ɲani yimmanke. Xa, maxa ɲa de. Andi toren tonto, toren andi Alla yidun kini hadiya de. An mumi, an soron xobo lamma ko ke ɲa kamma, soron xobo lamma ko xibari ke ya. Soron ŋa idi hadiya xobo lamma ko, nan tara ɲa tore bisana. An ga na bagi maxa na ken kitere, an do soron ŋa ra i ga yillini, i ga soxinden deberende, soxinden joppe. Xibarun faraxin joppena de, tenkuye, ke ɲoxobena de. Mu ɲi manke ti xeerini ke ɲa wo. A kundu ɲen. An ga na begi hadi maxa na kin Rashid. An do xonna xullo, xa xini fil naxa ŋa yi manke. An di kille ŋuɲi bane su menjanŋu, menjanŋu me menjanburu naxa ŋa. I ga la yimben tuntu i naxa ŋa. An kille ŋuɲi xadi ŋa, me soxe nga wuɲini gajaŋe nga joppene, me kerende. Aba Yusuf, ndan tirindi ya, sere ya ngari kebe ko. Ximman tirindi, xa fo be soron ga kebe de berni, kebe ga la ɲana haddo, hadi do Rashid na, man tirindi ken. Ha? Nki ya nan xawa, nki do ken na hananta, ngan xaw ken régler moxo be. Sere ya ngari kebe ko ken ya, mantora xote o na sidi, o na ken ŋara mantora tugunni o na ken ɲa wutu. Mantora bucce ŋa kebe, ken ni o na toxo hadi maxa ŋa, ken ɲa mantora loxen. Ala ɲa ga na yimman ke a tubi bak gollu ko. Xa mantora xoten kebe ken ni na soxira lo silami naxa ŋa, na silami ni fini faraxo. Nke simmaxo ni bogori xa kitindaŋa lesme, xa nke ɲi len folla ko ɲi taxanin kane. Bogori xa bane wono mumin ɲimmanke. A ga bagandin lesme ke noxo. Artinda. Hadi mina yanxa bakki i haqqinŋa. A na ti i ntaxa duŋeɲa yimmanke. Kendi manna kin Rashid. Kendi ma xibaran na yilli kata waxi Rashid. Ma ken bana bogori. Ke araye de, ke kitanten. Ke ken ni rexene, bogori ɲimme. Xa muskila ŋa kebe ken hadiya kitaŋa. Kam moxo na ga duŋen bakki haqqinŋa, yanxan bakki haqqinŋa. Gin toyen bisa lemmaxunŋa. Aba Yusuf andir. Ha? An ga duŋe danŋa cari kebe ko, ana boski, ana bosi, ana kin bane ke ken ɲa fusu. Nken sahaba ŋalla do dinar lamanu, xalis lamanu, ni sahaba ɲa ko. Ay, ken fiti, an ga duŋe gamsa. Fofo ga ɲi ɲaxin kamma, ngandi, ngan tongundi gam bane moxo, fofo ga ɲi ɲaxin kamma, Alla ntin xanne wasana bakka, Alla yanga xatila har kota. Rashida wa ke, Alla kanna ɲani, sikkana ɲani. Yimmanke din tirni ŋara ɲa. Ni ŋara ko ke, ken sedan na ko ɲa Alla jomme naxa. Anu mulna ɲa siriya ba, nga ga sedan garantan seda ko ndeberne. Ay, ken fe, ken an gongona kudu, yanga xata na ma yanga katanga, xo wa yanga an xaramo Abu Hanifa moxo be. Nti simma nanti Abu, nanti yimmanke ŋa, a willa ganti ŋaray. Nti mi maxan xadi ngar aray kebe ko, ay haqilen tenku ti ken aray. A ga ɲagandi ke la gamsan bogunte ke, gamsan kadon kinanga, xa fay, an ga ro bogum, an ga ro moxo be, an bog kundu ɲa. An ken ti tuwano, yimmanko an ken ti tuwo. Tong, i kum maxa tongoni kebe di yonki lunga gemme, gare ni kebe yonki lunga soxina. Mbisana. Yimmanke Mahdi a farenŋa an folla xamuli na ŋore. Arondi. Andori, andori. An ken kundo. Anti noxo.